C'est le moment. Oui. Un homme et une femme, assis l'un à côté de l'autre, sur un banc, un tronc d'arbre couché au sol. Proche et pourtant, l'espace qui sépare leurs deux corps est extrêmement dense. Il fait peut-être un peu trop chaud pour la saison. Lui n'est pas vieux. Il a quitté l'enfance, jeune adulte physiquement. Il pourrait avoir tous les âges sans en faire aucun. Elle aussi, intemporelle, ils sont figés, immobiles. Seules leurs paupières clignent à l'unisson. Il approche sa main de sa joue à elle. Le geste est lent et délicat. Il a peur de casser quelque chose. Peut-être elle, peut-être l'air qui les sépare. Leur respiration résonne calme et lente. Elles se mêlent l'une à l'autre, s'emparent de l'air. Elle regarde ses yeux. Un léger vent caresse leur visage. De temps à autre, elle regarde au-delà de son visage pour être sûre que rien ne bouge autour. Rien ne bouge autour d'eux. Ils sont seuls. Rien, ou presque, ne doit casser ce moment. Rien ne doit les séparer. Seuls ses yeux se déplacent. Lui ne la quitte pas des yeux. Un oiseau chante sur une branche. Une mésange. Le soleil illumine ses plumes bleues. Ils insinulent. Son chant aigu chatouille leurs oreilles, juste le gazouillis et le sifflement du vent qui frôle leur visage. Une feuille tombe de l'arbre sur le sol. Autour, la forêt, un parc. Loin, la ville, le monde. C'est ce moment. Oui. Oui, et pourtant... C'est le moment idéal. Et pourtant, ça aurait pu être un autre moment. Pas trop chaud, pas trop L'instant froid. suivant. Dans un autre lieu, peut-être. Elle me Plus regarde, calme, me fixe. Plus sombre, plus chaud. La un regarder jour dans après les ou un yeux, jour ne pas avant? fuir le regard, tenir Oui, face c'est à elle, maintenant, mener la je le danse. sens. Perdu au milieu des arbres et des feuilles Peut-être. tombées au sol, c'est calme et chaud. Mener, se laisser mener. Dans mon ventre, je le sens. Clignement Sa des paume est paupières. chaude sur ma C'est joue. ça le signal? Je sens cette chaleur sur ma joue et dans mon ventre, juste là, sous ma peau, à Le cet geste qui va endroit. lancer tout. La même chaleur sur la joue et dans le ventre. Elle Sa esquisse main un sourire. réchauffe ma joue et mon ventre, Mes mains sont moites. sans toucher mon ventre. Je sens son souffle. J'ai souvent eu froid, Ou bien c'est le vent. frileuse. Pas maintenant. Oui. Elle est là. La frileuse. C'était mon nom. La frileuse. Enfermée sous cette image glaciale depuis longtemps. La frileuse. Le nez, les mains, les joues, le ventre, tout mon corps froid. De ce froid qui inquiète une mère l'hiver, un froid qui mord, dévore, arrache au sommeil. Jamais si proche que maintenant. De ce froid propre à ces hivers de solitude. Plus maintenant. La frileuse n'est pas venue. C'est le ventre chaud de ta main sur ma joue Je que le je sens tiens sur à toi. mes lèvres. C'est maintenant le moment Où je dois... Attends. Nous ne sommes plus seuls. Un homme passe derrière toi. Ne dis rien. Ne dévoile rien. Cet homme passe. Il pourrait se retourner vers nous. Il pourrait venir, marcher et s'asseoir là, à côté, sans aucune intention, et il détruirait tout. Il viendrait lourd et plein de son expérience de vie, de conseils même. Il aurait pu être mon père. Il m'aurait suivi en cachette pour te voir, voir celui qui me fait sortir, celui qui m'emmène loin de la ville, ici, celui qui m'emmène en forêt, loin du monde. Il passe, cet homme. Ne viens pas. N'est pas mon père. Aurait pu pourtant.
Il aurait pu être mon père, cet homme seul qui marche silencieux entre les arbres pour surveiller sa petite frileuse, se rassurer. Je le regarde, cet inconnu, et sans le vouloir, il retarde l'instant. Sans le savoir, peut-être il le retarde. Il ne viendra pas. Je sais, mais il pourrait. Il pourrait juste nous regarder et ressentir cette envie forte de venir s'asseoir à côté, juste pour se reposer. Il ne le fera pas. La frileuse. Il est parti, regarde-moi. Concentre-toi sur mes yeux. Ne regarde pas plus loin. Que vois-tu? Cet instant est le nôtre, pas celui des passants. Non, il est toujours là. Cet homme, il marche entre les arbres, les branches craquent sous ses pieds, ses murmures sont portés par le vent, il se cogne contre les arbres craquent et crient sous le vent, et ces cris, ces craquements résonnent entre nos lèvres. Petit, je croyais qu'embrasser c'était mordre, et qu'aimer c'était crier. Tu vas me mordre. Je ne vais pas te mordre. J'ai grandi et j'ai compris. J'ai su différencier le baiser de la morsure. Les différents cris aussi. Le cri de la peur, celui de l'amour, la détresse, la joie, la souffrance, l'orgasme, celui des arbres, L'orgasme. J'ai distillé les différents cris, les cris de chat, d'oiseau, de loup, les cris du vent et son souffle. Le temps qui caresse et qui abîme, je l'ai étudié aussi. Ce temps qui ronge. Cette impatience me mord. J'attends depuis longtemps. J'ai tout laissé derrière moi pour venir te retrouver. Je suis là, maintenant. Tu es là. Tu sembles là. Tout semble irréel, comme un rêve. Je ne sais pas, depuis que j'ai ouvert les yeux ce matin, tout semblait flottant. Je savais que tu serais là, près de moi, jamais aussi proche de toi. Tout semble flotter. La frileuse que je suis semble flotter. La frileuse veut devenir une femme, redevenir une femme peut-être, quitter l'enfance pour un court instant. Tout va changer. Tu penses? Moi, je n'en sais rien. J'ai peur, un peu peur d'après, jamais confiante. Tu diras, la frileuse a peur. C'est vrai. Peur pourquoi? De moi? De toi? De nous? Des rencontres, j'en ai faites. Beaucoup. Trop, certains diront. Des hommes sont venus me voir. Des femmes aussi. J'ai déjà embrassé, tu sais. J'ai déjà fait l'amour aussi. Une femme, je le suis devenue déjà plusieurs fois. Toujours la même peur, la même angoisse. Être une femme aux yeux du monde. Prisonnière de mon corps de femme. Être une femme adulte, c'est faire l'amour aux yeux du monde. Coucher, faire l'amour, connaître l'amour à travers le sexe, sentir un homme contre soi. Il faut le faire. Je n'arrête pas de l'entendre, il faut faire l'amour. Tu vas me faire l'amour? Tu vas me transformer en femme? Sûrement. Un jour peut-être, pas maintenant. Baiser ou faire l'amour? Sans doute je te baiserai au début, et petit à petit je te ferai l'amour. L'amour vient avec le temps. Je ne crois pas au coup de foudre, comme on dit. Il faut se découvrir pour que l'amour s'immisce entre nous. Dans un premier temps, nous baiserons comme les bêtes. Comme des bêtes, juste physiquement. Juste le plaisir d'un autre corps collé contre son propre corps. Sentir sous la peau les côtes, les os, le souffle. Gestes brutaux, excitants. Corps entier contre corps entier. Juste deux corps suants, fixés l'un à l'autre. Les draps du lit jetés loin sur le sol. Baiser, l'acte physique, puis la gêne de l'acte. Les regards fuyants dans le lit,
Puis peu à peu, l'amour arrivera entre nous. Nos gestes seront plus doux, plus délicats, plus nets, plus précis aussi. Je connaîtrai les gestes qui te donnent du plaisir et ceux qui blessent. Pour devenir un homme, quitter l'animalité du sexe, il faut séduire. Séduire comme une bête, animal humain. Je scellerai mon engagement et mon envie. Rien avant n'est possible. Je ne veux plus être bête, plus maintenant. Pas avec toi. Petit, je t'ai dit que je pensais souvent à cette morsure, cette blessure animale entre deux corps amoureux. Comme tout le monde, j'en rêvais. Je la désirais fortement avec la boule au ventre, l'angoisse de ne pas être à la hauteur, de ne pas faire les bons gestes. J'ai regardé des films pour apprendre. Être prêt, tout comprendre pour le moment venu, être prêt. Nous y voilà. Notre premier geste de séduction. Nous aurions pu mener ce combat ailleurs si je ne m'étais pas arrêté en venant pour parler à cette vieille femme qui cherchait son chemin. Elle était vieille en tout cas plus que moi. Je la regardais avec ses yeux que tu vois, impatient de te retrouver. J'aurais pu la guider, prendre de mon temps pour aider ce vieux corps à trouver son chemin. Il tournait sur lui-même, en cherchant à droite et à gauche, trépignant, s'agitant, n'osant pas crier à l'aide. Ce corps de femme seule trépignait puérilement pour qu'un adulte ou un enfant l'aide. Ce vieux corps de femme, si longtemps immobile. Ses gestes me prouvaient qu'il n'avait pas bougé depuis longtemps. Ce vieux corps si longtemps perdu dans le silence et l'immobilité qui retourne brusquement à l'agitation du monde. Un corps bloqué une éternité dans un lit, une éternité de silence et de solitude, juste le cliquetis des pas dans un couloir, des voix lointaines chuchotaient sûrement en périphérie de cette solitude, chuchotaient pour ne pas briser le silence de cette vieille femme, l'air entier gonflé de son silence et de sa solitude, le corps entier vulnérable à ce calme et à cette solitude. Cela l'apaisait, ce corps de femme éreinté par le temps si lointain, des années à jouer la femme, la mère, la grand-mère aussi, connaître intimement la mort et la naissance, se cacher dans cette solitude silencieuse pour se protéger du stress et du regard du monde extérieur, figé dans les idées cristallines du couple, celles des livres et des photos, éclat lâché, libéré peut-être dans le monde vrai, après avoir construit. Maintenant que tout a volé en une forteresse protectrice, le monde a repris ses droits sur le corps. Un monde physique d'apparence qui attrape et lacère les plus faibles. Mais ce corps que je n'ai pas aidé s'est évadé de cette solitude trop lourde et trop pesante pour retourner là où le bruit prospère et où le regard des passants agresse. Elle a réuni ses forces de vieille femme pour se libérer de ce silence trop pesant et trop profond qui se rapproche dangereusement de la mort. Il faut du courage pour prendre conscience de son enfermement. Du courage pour balayer la marche du monde, j'aurais pu l'aider. En d'autres temps, je l'aurais aidé, mais non, pas cette fois. Mon envie bestiale de te retrouver a pris le dessus sur la détresse de ce vieux corps de femme. Ne l'aide pas, cours vite la séduire, celle que tu désires. Ne laisse pas un vieux corps perdu te retarder. Ne te laisse pas berner et influencer par la solitude et l'enfermement des autres. Toi, tu es libre, tu es fort, tu n'es pas un vieux corps résigné. Tu décides seul, lutte et bats-toi. Séduire la frileuse. Me séduire? Tout est toujours immobile autour d'eux. Sa main à lui quitte sa joue à elle. Sa main si douce, si chaude. Elle ferme les yeux un court instant, comme pour garder sur sa joue le souvenir de cette paume brûlante. Ses gestes à lui sont très lents, ritualisés et mécaniques. On dirait des enfants qui essaient de bien faire ce rituel amoureux. Chaque mot est timide, comme chaque geste. Chaque mot est comme une prière, un sermon. Je te tiens, tu me tiens par la barbichette. Le premier de nous deux qui rira aura un bisou.
souris, tu y es presque. Non, pas encore. Je n'ai plus l'âge pour ton jeu. On n'a qu'à dire que je suis un homme maintenant. Pas encore. Corps tendus l'un vers l'autre, ils se sont rapprochés. L'oiseau chante, toujours. Il a quitté la branche, s'est posé plus bas, plus près d'eux. Deux corps, face à face, se frôlant, aux aguets. Pose ta main sur ma main. C'est comme ça que l'on doit faire, je crois. Je l'ai déjà fait. Je l'ai déjà vu aussi, mais tout me semble à nouveau interdit. Je suis venue ici, il y a quelques années, mais ce n'était pas toi qui étais face à moi. Pas toi qui me réchauffais la joue ni la main, c'était un autre séducteur. Il faisait plus froid qu'aujourd'hui. Tout ressemble à ce moment qui déjà est passé, mais tu es plus jeune que lui et moi plus vieille que cette frileuse qui n'est pas venue aujourd'hui. Tout ressemble, jusqu'à cet oiseau qui chante là-haut sur la branche. Il chante. Chaque animal est séduit à sa manière. Séduire, nous en sommes là. Il faut séduire. Toujours. C'est le début de tout. Tout le monde séduit sans arrêt pour tout et n'importe quoi. Un monde de séduction. Tu dois me séduire. Chacun sa manière. Les femmes s'apprêtent et se maquillent. Certains crient, d'autres chantent comme l'oiseau. Le paon fait la roue. D'autres encore dansent ou se battent. L'homme est de cela. Il se bat pour plaire, le torse nu et bombé. De tout temps, l'homme s'est dévêtu, pour se battre, comme pour faire l'amour. La peau brillante sous la lune, l'épiderme luisant comme la nuit. Perdu dans les flammes, il danse. Bras et jambes frappent l'air, caressent les flammes qui frôlent son corps de sueur. Sur ses lèvres coulent les cris de la guerre et ceux de l'amour. Sur son corps perle le désir de pénétrer, enfoncer son membre ou sa lame, corps étranger dans corps étranger, lacérant et fondant la chair, le corps à corps est lancé. La mort, comme la femme, regarde l'homme dans les yeux, au moment de la pénétration, puis les ferme. Je te regarde en ce moment. Tu ne me pénètres pas encore. Pénétrer, c'est gagner le combat. Combattre pour plaire et pouvoir pénétrer un corps, un territoire, une terre, conquérir. L'amour d'une femme contre l'amour du sang. Combattre pour l'amour de Dieu face à lui dans les lieux sacrés. Être le mieux armé. Toujours l'homme cherche une excuse pour combattre. Vas-tu me mordre? Non. Je te l'ai dit. Je ne suis pas un de ces guerriers. Je suis hésitant et fuyant. Apeuré. L'enfance en bandoulière, j'avance, je sème ce que j'ai appris auprès des grands, des autres, ce que l'on raconte dans les contes et les légendes sur l'amour. Ce que l'on voit à la télévision, le romantisme à la française, la classe anglaise, la gouaille italienne, la prestance américaine. Je ne suis pas un guerrier, ni un chevalier servant qui ramène des trophées de chasse. Je ne suis qu'un homme simple, je ne vais pas te mordre. La frileuse. N'aie pas peur de moi. Je ne te mordrai pas. Laisse-moi poser mes lèvres sur les tiennes, tu verras. Attends un peu. Laisse-moi te regarder encore. Après, ce sera différent. Tu me prendras une part de moi et moi je te volerai une part de toi, conquérant. J'aurai sur mon corps une marque de toi,
À cause de cette marque, je penserai à toi tout le temps. Je m'inquiéterai pour toi. Peut-être tu m'appelleras toute la journée à cause de cette inquiétude que ma marque aura déposée sur tes lèvres fera naître en toi. J'attendrai tes mots doux et niais, puérilement, toute la journée. Je sourirai souvent et mes proches se moqueront de moi, je m'en foutrai, moi. Tu m'inviteras dans des restaurants pour continuer à me séduire encore et encore. L'argent deviendra ton mode de combat, m'acheter en quelque sorte, me séduire pour que je reste près de toi, à tes côtés. Je le sais, c'est comme ça, je ne juge pas. J'aime bien même. La possession deviendra notre quotidien. Posséder à deux pour exister aux yeux des autres. Posséder est le but de tous. Tu seras à moi et je serai à toi. Nos vies seront confondues, comme nos corps. Alors attends un peu. Toi qui es encore un enfant, Je attends. ne suis plus un enfant. Regarde-moi. Mon visage est pâle, il a vieilli, il a froid. Mes lèvres désirent tes lèvres. Bestial, en manque de contact, je veux t'embrasser. Enfant gâté, je veux t'embrasser, me jeter sur tes lèvres et t'embrasser. Attends. Pourquoi? L'homme repasse. Celui qui pourrait être ton père? Oui, Mes lèvres me brûlent de froid et de désir. Regarde-moi. Laisse cet homme marcher. Ne fais plus attention à lui. lèche tes lèvres avec ta langue. Humidifie-les. Apaise-les le temps que l'homme disparaisse. Que fait l'homme? Il avance, les mains dans les poches. Il y cherche quelque chose. Il murmure. Encore? Oui, il attend sûrement quelqu'un. Une femme, peut-être. Ah. Sa femme, une amie, une maîtresse. Il murmure pour passer le temps. Il attend. Il attend cette femme qui viendra peut-être. Ils se regarderont et parleront de tout et de rien, de la nature, du temps, de politique aussi. Ils parleront pour combler les blancs. La politique est un bon sujet pour ne pas avoir de temps de silence. On a toujours des choses à dire. Lui parlera du communisme face au capitalisme, des guerres qui se déroulent à travers le monde. Il dira que c'est une honte, que le monde est une poubelle et qu'il faut faire attention à la nature. Elle n'écoutera pas. Elle imagine comment va se poursuivre le rendez-vous. En ce moment, attend sûrement caché quelque part. Elle réfléchit, comme j'ai réfléchi avant de te rejoindre. Elle se pose les questions que la frileuse se pose avant de retrouver un homme. À quel moment va-t-il l'embrasser? Va-t-elle devoir faire le premier pas? Va-t-il l'embrasser délicatement ou langoureusement? Dès le bonjour? Au moment de se dire au revoir, prendra-t-il sa main? Toutes ces questions qui hantent une femme. Sans doute elle n'ose pas venir pour le retrouver. Oui, sans doute. Tu es là, toi, Oui. assise, face à moi. Il y a le monde autour. Deux demoiselles viennent se poser sur ton genou. Elles forment un cœur. Leur corps enlacé pour former un cœur, c'est leur paradis nuptial. Pas de chant, pas de cris, pas de guerre. Chacun des deux amants repartira entier. Le cœur se scindera en deux, mais pas encore. Elle grimpe sur ta jambe. Plus elles se mélangent, plus le cœur remonte sur ton corps. Je ne sens pas leurs pattes. Elles semblent flotter sur ma cuisse. Elle flotte, sans se poser de questions. Cette union n'affectera rien. Ce soir, les deux insectes repartiront comme tous les autres soirs. Elle flotte au-dessus de ta cuisse, comme dans les airs, sans se soucier de nous. Lui et elle ne font qu'un juste pour ce soir. Et dès demain, ils seront de nouveau seuls. Lui toujours en vie, entier. Ce ne sont que des demoiselles, pas de ces insectes tueurs qui déchiquettent leur partenaire à la fin de l'union par jalousie ou instinct de survie. Elle mange le corps de son amant pour se nourrir ou pour être la seule à avoir connu ce corps. Es-tu de celle-là? Me déchiquetteras-tu? Non.
seras toujours entier, mais changé. Tu m'auras embrassé. Tu seras plein de cette nouvelle chose. Tu auras posé tes lèvres sur les miennes. Tu m'auras séduite et embrassée. Tu auras peur pour toi. Peur de cette nouvelle chose qui t'aura rempli. Les hommes ont peur, c'est dans leur nature. Ils ont peur de la guerre, de la mort, de l'amour. Peur de la faim, peur des femmes, peur de l'engagement. Tu as peur, toi? Je ne vois pas encore de peur en toi. Ça viendra. J'ai connu des hommes animés par la peur. Cette peur fait souffrir les uns et sourire les autres. Je fais partie des autres. La frileuse que je suis sourit face à la peur des hommes. Tu dois le savoir avant de poser tes lèvres sur les miennes. Je veux t'embrasser. Sur chaque mot qui se formera, mes lèvres rejoindront les tiennes. Mes lèvres veulent se coller sur tes lèvres, sentir ton souffle dans ma gorge, fermer les yeux et sentir la peur nous envahir, le trac de cette union, cette alliance, tes lèvres contre les miennes. Je n'aurais pas peur. Ils le disent tous avant de poser leurs lèvres sur les nôtres. Je n'ai pas peur. Ce n'est pas la règle d'avoir peur. Si tu le dis. Tu as connu beaucoup de filles. Tu veux le savoir? Oui, je veux savoir. Quelques-unes. Quelques-unes. Ce n'est pas une réponse. J'ai posé mes lèvres sur d'autres lèvres. Je me suis perdu dans de longs rendez-vous galants. J'ai plongé mon corps dans l'étreinte. J'ai regardé des femmes nues et j'ai imaginé ma vie avec elles. J'ai connu les absences et j'ai réfléchi à ma propre fuite. Combien de fois exactement? Je ne sais pas. Je ne veux pas répertorier, pas compter le passé. 15 en tout. 15 en tout. Tu as déjà eu peur? Fois. J'ai connu des hommes qui n'avaient pas peur. Ils n'avaient pas peur car je ne comptais pas à leurs yeux. J'étais juste un corps vide, c'est tout. Je ne te vois pas comme un corps. J'aurais peur. Ça va venir. Je ne serai pas là, sinon. La frileuse n'est pas un corps vide. Et si tu étais ce corps vide que certains ont cru voir, je voudrais le remplir de souvenirs. Tu deviens romantique, arrête, c'est trop tôt. Oui, c'est vrai. Pardon. La demoiselle mâle passe d'arbre en arbre dans un bourdonnement léger. Il ne pense plus à la demoiselle femelle ni à l'arbre de sa main. Son corps grêle et ses ailes pétiolées à peu près égales flottent au rythme du vent. L'oiseau qui gazouille, il évite. Il sait le danger qui arrive, le danger est proche du bec de l'oiseau qui gazouille. La demoiselle mâle décide de voler pas près du sol. Il descend contre le vent pour ne pas laisser derrière lui des marques de sa présence que ce vent pourrait transporter. Il se pose au sol sous la petite feuille fraîchement tombée. La zygopteria mâle marche lentement, les ailes pétiolées repliées sur son dos grêle. Sa robe brune luit sous les rayons du soleil qui traversent la petite feuille fraîchement tombée au sol. Plus loin et plus haut, il y a du mouvement et du vent. Ici c'est bien. C'est calme. Un endroit calme et parfait pour pondre s'il était une femelle, retrouver sa partenaire et lui indiquer.
reprend son envol et frôle le bec de l'oiseau gazouillant. La mésange ne zinzinule plus. Au loin, le clocher sonne. L'oiseau s'envole, appelé par la ville. Il se laisse porter par le vent. Dessous, s'agitant hommes et femmes quittent des lieux pour en rejoindre d'autres, plus doux, plus calmes. La journée est finie, la cloche retentit. Les rues se gonflent de corps. Le passereau bleu plane, porté par le vent au-dessus de cette masse en mouvement, inconscient de ce qui se passe au-dessus, en dessous, à droite, à gauche. Centrée sur elle-même, la masse avance sans se poser de questions. Elle ne voit pas le corps bleu et jaune bandé de noir du passereau qui le survole. La foule ignore ce qui est au-dessus. En dessous, à droite, à gauche, elle ne regarde que devant elle. Tu as peur. Peut-être. Reviens t'asseoir. Je suis là. Prêt. Regarde autour de nous, rien ne bouge. L'homme est parti avec la femme. Ce moment, je l'ai déjà vécu. Je crois. Mais tout semble étrangement différent. Le temps, le bruit du vent, le silence dans les arbres. Souvent, je vais en forêt, loin des bruits de la ville et des mouvements de la foule. Je cherche le calme, l'endroit où le silence dévore le bruit. Je cherche ce sanctuaire. Dès que je l'ai trouvé, je le garde le secret du reste du monde pour ne pas l'abîmer. Chaque fois, je me dis que ce sera le bon endroit, l'endroit qui restera calme et jamais abîmé. Je marche des heures dans la ville pour rejoindre la forêt. Je marche dans la ville, laissant libre ma tête, le regard sur le béton. Je prévois la suite de la journée, jusqu'au plus petit détail. J'imagine tes réactions, tes paroles. C'est ma manière de contrer la peur qui, chaque fois, s'invite entre deux personnes avant leur premier rendez-vous. Certaines nuits, en voulant tout prévoir, je m'endors et je rêve que je suis un ours. Je n'aurais pas à me poser de questions. Dans ce rêve, je marche lourdement dans cette forêt, simplement. Au détour d'un arbre, je rencontre un ours femelle et je sais que c'est elle, que c'est la bonne, comme on dit. Mon pelage d'ours se dresse, je sens un frisson traverser mes muscles. L'ours femelle s'approche et me sourit, peut-être elle crie. Elle hurle, je sens son souffle sur mon museau et je ferme les yeux. Tout mon corps d'ours adulte devient aussi fragile qu'une peluche. C'est à ce moment-là, à ce moment de vulnérabilité, que je quitte le sommeil. Mon corps d'homme reste lourd de la nuit, je repense à ce rêve. Ce serait puissant. Me reproduire pour me reproduire. Je n'ai jamais aimé le sexe pour le sexe. J'ai souvent essayé, mais je n'ai jamais pu. Je ne faisais que réfléchir, même pendant l'acte. Je ne me plains pas. Je referai le même chemin pour te retrouver dans cette forêt. Assieds-toi là. Jacques a dit, embrasse-moi sur la joue. Jacques a dit, prends-moi la main. Jacques a dit, souris-moi. Embrasse-moi sur la bouche. Tu n'as pas dit Jacques. Tu es beau. Tu as ce regard que les petits garçons ont quand ils ont peur du noir. Ce regard de petit garçon qui ne veut pas dormir et qui essaie d'amadouer ses parents pour rester debout avec eux.
Je ne te laisserai pas avoir ce regard d'enfant avec moi. Je ne suis pas une mère pour toi. Je ne veux pas en être une. Les femmes ne sont pas faites que pour être des mères, plus aujourd'hui en tout cas. Je peux séduire aussi. La séduction n'est plus une exclusivité masculine. N'oublie pas ça. Embrasse-moi. Vis le moment présent. Embrasse-moi et oublie tes questions. Je ne suis plus de celle qui planifie. Je ne veux plus être de celle-là. La frileuse ne veut plus laisser place à la peur. Je ne sais pas si c'est le bon moment ou même si cela se décide ou encore si c'est possible, peu importe. Regarde-moi. Regarde-moi. Remets ta main sur ma joue. Je veux ressentir cette chaleur. Laisse cette chaleur emplir mon corps. Je veux ressentir cette chaleur. Quand cette chaleur aura envahi tout mon corps, je me servirai de cette chaleur pour avoir le courage de poser mes lèvres sur les tiennes. Je ne pourrai pas te dire où cela va nous mener. Je poserai mes lèvres sur les tiennes, sois-en sûr. Je n'attendrai pas que tu te décides. Tu n'auras pas à prendre cette décision. Avais-tu prévu tout cela? Ne réponds pas. Je suis sûre que non. Moi-même, je ne le pensais pas. La frileuse capable de ça, la frileuse capable d'embrasser un garçon, capable de forcer la main à quelqu'un, la frileuse qui rassure. Jamais avant, je te le dis, je ne l'aurais pensé. Pose ta main sur ma joue. Souris-moi. Laisse-moi faire. La frileuse ne passera pas à côté de ce moment à cause des peurs d'un petit garçon capricieux. L'homme a peur de l'inconnu. Je suis une inconnue encore pour toi. Jusqu'à ce que mes lèvres frôlent les tiennes, je ne suis encore qu'une inconnue. Tu m'as parlé, invité, ramené chez moi, emmené au restaurant, offert des cadeaux, écrit des messages, raconté un peu de toi, mais rien ne nous lie. Je suis une inconnue. Comme l'obscurité te terrifiait quand enfant la lumière s'éteignait dans ta chambre, je te fais peur. Tu ne connais pas mon goût, le goût de mes lèvres, de ma peau, de mon cou. Tu connais mon parfum et ma voix, mon visage, mais pas mon goût. Laisse-moi partager ce goût avec toi. Je veux connaître le tien, te donner le mien et garder le tien pour moi. Je créerai notre propre parfum. N'aie pas peur de ça. Je n'ai pas peur. Ne le nie pas. Est-ce la bonne personne? Où va-t-on? Qu'attend-il de moi? Combien de temps? Resterai-je fidèle? Est-ce la bonne personne? Est-ce la bonne personne? Serai-je à la hauteur? M'aimerais-je? Me plaira-t-il encore demain? M'aimerais-je demain? Est-ce la bonne personne? M'aimerais-je après-demain? Qu'attend-il de moi? L'aimerais-je après-demain? Sera-t-il jaloux? Comment dire après-demain? L'aimerais-je dans 3 jours? Est-ce la bonne personne? Qu'attend-il de moi? 4 jours? Pour combien de temps? Où va-t-on? 5 jours? Resterai-je fidèle? L'aimerais-je dans un mois? Sera-t-il jaloux? Est-ce qu'il me plaira encore demain? M'aime-t-il? M'aimera-t-elle demain? Après-demain? Dans 3 jours? M'aimes-tu? Suis-je la bonne personne? Suis-je la bonne personne? Où va-t-on? Est-ce le bon moment? M'aimeras-tu Ne l'avons-nous pas déjà passé? demain? Après-demain? Dans 3 jours? 4? 5? Le mois prochain? L'année prochaine? Est-ce le bon moment? M'aimeras-tu quand je mourrai? Ne le précipitons-nous pas? Est-ce que je t'aimerai quand tu mourras? Pas de réponse. Pas
de réponse à part l'angoisse au fond du ventre, juste là, sous ta main. Je la sens grandir. Plus ta main réchauffe mon corps, plus cette angoisse du moment à venir grandit. Elle croît dans mon ventre comme un fœtus. Je la sens percuter les parois de ma carcasse, les papillons dans le ventre, comme certains disent. Ces papillons voltigent dans ma peau. Ils chatouillent mes organes jusqu'à mon sexe. La chaleur de ta main les attire et les excite. Ils veulent brûler leurs ailes contre le feu de ta main. Eux, tant habitués au froid glacial de mon corps, ils me réchauffent aussi. N'enlève pas ta main de ma joue, s'il te plaît. Je ne vais pas l'enlever. Ma main, depuis longtemps, me brûle. La poser sur ta joue froide l'apaise. Ta joue t'apaise, toi, la frileuse en quête de chaleur. Ne m'appelle plus comme ça. Je ne veux plus l'entendre. Ce sobriquet trop longtemps porté, je ne veux plus avoir froid. Ne plus jamais me sentir seule. C'est pour cela que je suis venue, pas que pour ça, ne t'en fais pas. Comment dois-je t'appeler alors? Tu es beau. Tu me trouves belle? Les femmes aiment les compliments. Je ne suis pas habituée. Tu me trouves belle comment? Belle, comment? Oui, belle comment? J'ai déjà entendu des hommes faire des poèmes autour de la beauté des femmes. Certains la chantent aussi. D'autres encore la taisent. Leurs yeux parlent mieux que leurs mots. Je suis de cela. Enfin, je pense. Je l'espère. Certains même la crient ou la dessinent. J'imagine ce tableau que tu pourrais peindre. Le bleu prédominerait, mais juste en dessous, du rouge. Masqué sous l'épaisse couche de couleur froide, du rouge, du jaune, de l'ocre, de la chaleur qui veut craquer la glace. Toi seul pourrais voir cette chaleur latente. Dans ton œil d'artiste, je verrais mon portrait. Je resterais immobile, je resterais figé, je cesserais de respirer, figé, immortalisé sur ta toile et dans tes yeux. Arrête! Je ne sais pas peindre. Je ne sais pas chanter. Je ne sais pas écrire. J'ai planifié les choses, mais j'ai peur du long terme. J'ai peur de ce qui se fige. J'aime l'éphémère, l'incertain. Je pose des questions en étant terrifié par les réponses. Ne jamais écrire la réponse, la dire et la laisse s'envoler. Garde tes rêves pour toi. Ne m'assomme pas d'attente. Sûrement qu'un jour je te peindrai, mais jamais tu ne verras la peinture. Je le ferai en cachette. J'apprendrai la musique et le chant. Pas pour l'instant. Si je le faisais maintenant, j'aurais peur de te décevoir, peur de me tromper, peur de te blesser. Un dessin raté est une trop grande blessure pour le modèle. Un œil trop grand ou trop petit, une tache laissée par inadvertance, et le modèle se délite sous les yeux de son portrait défiguré. La cicatrice béante est gravée sur la toile et dans l'esprit du modèle qui la voit sans arrêt. Elle lacère la beauté de la toile et celle du modèle que l'artiste a voulu figer. Cette beauté est remplacée par l'horreur et cette blessure. Un monstre apparaît sur la toile à cause de l'incompétence du peintre et de sa précipitation à vouloir peindre cette beauté qui brille devant lui. Il faut savoir attendre. Je ne veux pas te voir blessé, égratigné par mon incompétence. Ne fuis pas. Tu ne me feras aucun mal. Je sais différencier une toile de maître d'un croquis amoureux. Je ne me blesserai pas. Tes mots résonnent en moi, je te sens déserté. Ta main se crispe sur ma joue, ne fuis pas. Attends de connaître le goût de mes lèvres. Avant, tu ne peux pas fuir. Ce serait trop simple. Petite, je rêvais d'un prince charmant comme ceux des contes. Chaque nuit, je laissais une lettre sur mon bureau pour que le prince puisse la prendre et me connaître avant de m'embrasser.
Jamais la lettre ne fut ouverte. Elle attend toujours sur le bureau de la frileuse. Je ne me souviens même plus ce qu'elle contient. Mais toi, tu es là. Tu n'as pas lu cette lettre et tu es là. Ne fuis pas. Je n'attends rien. Petite, oui, j'étais dans l'attente de ce prince et de son cheval, plus maintenant. J'ai juste l'envie et le désir de ce moment et de t'embrasser. Mon corps commence à me brûler. Mes lèvres chauffent et rougissent, ne m'abandonne pas. Tu ne peux pas me laisser entre le feu et la glace. Tu n'as pas le droit. Cette chaleur envahit mon corps et elle m'apaise, me fait du bien. Tu ne peux pas me la reprendre avant de m'avoir embrassé. Tu ne peux pas créer le désir et fuir juste au moment du baiser. Tu ne veux pas partir au fond, je le sais. L'homme cherche toujours la facilité, et la facilité serait de te lever maintenant, et de laisser mon corps se consumer, et retrouver son froid, et sa glace remplie de doute et de peine. Reste et embrasse-moi. Je ne te laisserai pas fuir. Je ne te laisserai pas regretter. Ton silence est pesant. Tes yeux cherchent mes lèvres. Elles sont là. Laisse-moi les approcher de toi. Laisse-moi te voler ton goût. Sentir ton pouls sur mes lèvres. Laisse-moi sourire sur tes lèvres. Le cache-cache, ou le cligne-musette, est un jeu où plusieurs personnes se cachent les unes de l'autre, laquelle doit découvrir la cachette de toutes les personnes cachées pour gagner la partie. Ce jeu peut se dérouler dans un espace en plein air ou dans une grande maison, le plus important étant de délimiter à l'avance le terrain de jeu. Après avoir délimité l'aire de jeu, un joueur, que l'on appellera le chercheur, compte jusqu'à un certain nombre souvent défini par l'âge du chercheur. C'est-à-dire, plus le chercheur est âgé, plus le nombre peut être grand, et de ce fait, plus les autres joueurs ont du temps pour se cacher. À la fin du décompte, le chercheur part à la recherche de ses camarades. Dès qu'un joueur est découvert, le chercheur doit impérativement crier « trouver » ou « vu », suivi du nom du joueur pour valider la découverte, sans quoi le joueur peut retourner se cacher. Dans le cas d'une découverte, le joueur découvert peut s'allier au chercheur, mais ne peut en aucun cas crier « trouver » ou « vu », cette tâche étant réservée au chercheur. La partie prend fin quand tous les joueurs sont trouvés. Lors de la partie suivante, le chercheur est celui qui a été soit découvert en premier, soit en dernier. Cette règle doit être précisée en début de partie pour éviter les conflits et que le jeu reste amusant pour tous. Pour mettre fin définitivement au jeu si la lassitude s'installe, le chercheur de cette partie doit hurler « J'abandonne » pour que chaque joueur puisse quitter sa cachette sans crainte. C'est le moment. Ta joue est brûlante. Oui, C'est le moment. oui. J'ai chaud. Le désir me brûle. L'envie de ton corps, de tes lèvres. Laisse-moi te regarder. Regarde-moi avant que mon visage ne change. Regarde ce visage vierge de tes lèvres. Je le regarde. Il est doux et enfantin. Serein et brillant. Il frissonne de plaisir. Tu commences à décrire comment je suis belle. Oui. Continue, n'aie pas peur. Avant de m'embrasser. Tu m'observes avec impatience, tu épies les moindres mouvements de mon corps avec un calme étonnant. Continue, n'arrête pas. Parle de mes yeux, de mes cheveux, de mon corps, de mes seins. Tu en connais plus que moi sur ce corps, je ne l'ai pas encore découvert. Laisse-moi le temps de le connaître, de l'imaginer, de le toucher. Continue. Cette niaiserie amoureuse me plaît. Ce langage d'enfant, cette maladresse et ce désir m'amusent. Ce désir de me plaire et de me toucher m'excite. Avant, je n'en voulais pas, ou ne pouvais pas entendre les couples parler comme cela en public. C'était inquiétant.
humiliant et puéril, absurde. Étaler une intimité aux yeux d'un monde qui s'en fout, qui rejette cette chose. Mais de l'intérieur, c'est différent. Quand ces mots te sont destinés, quand ils parlent de toi, c'est plus doux et plus tendre, plus intime. Ces mots niais, totalement cons, finissent par apaiser et panser ce corps qui trop longtemps a voulu rejeter cette affection. Maintenant, ces mots ont un goût de sucre dans ma bouche. Ils fondent dans ma bouche comme une liqueur de pêche dans un kir ou une griotte un soir de Noël au fond d'une coupe de champagne. Sucré et enivrant, loin de ces terres de Bohème où ma famille a grandi, loin de ce pays si étrange pour moi que je ne connais que par des histoires de famille et certaines légendes. À travers ces mots, je retrouve la douceur de l'enfance. Je retrouve les odeurs du café dans la cuisine de mon grand-père, dans son vieil appartement le matin en lisant les nouvelles de son pays. Tout ce qui fait du bien et qui reste à l'intérieur, loin des légendes, des histoires d'amour divin qui faisaient rêver la petite frileuse, fille du froid, petite fille à sa naissance. Tout se mélange. Mon corps se réchauffe enfin. Cette niaiserie m'enivre. Continue, continue, mens si tu le veux, mais continue. Si je gagne, tu m'embrasses. La pierre bat le ciseau, qui lui bat la feuille, qui elle-même recouvre la pierre en l'immobilisant. Prête? Shifumi en 1. Oui, prête. Shifumi. Ouvre les yeux. Pourquoi? Je veux te voir. Non, Pourquoi? embrasse-moi. Je ne vais pas fermer les yeux. Si quand tu m'auras embrassé, tu vas fermer les yeux, embrasse-moi. Et maintenant,